Satwaluya siamu penyeh tatus. Sakéwala. Nu picang urip ing Ida Sang Sida murip niring lantas ing Ida Dwagung kéwala nyamar. Nitya kala lantas ing iring. Ketegal nyarwang sungsut pakayun Kliwon tunggiang to dadi bangen paling melah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling melah ya bakal tau doang. Majalan ning sing angsah ngisiné. Apa maksudnya? Kemudian ngisiné kan sing kemudian. Itu yang sedang viral. Sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur, Le. Bé gurami, bé lele. Rame, Le. Jangan menggombong, kafilah pasti berlalu. Dengan drama kok, dia pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada Yogi Solo. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Ahok, cakep. Ulah seken dah, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Sing demen kéngkén sih deh. Komandonya di mana? Kéngkén komandoan. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan berbanyak-banyak kali? Mencari orang tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Ada kuat. Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kayaknya. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, ulang. Tidak boleh. Oh, saya lagi. Tidak. Diulang. Bahasa Indonesia, bungut sing repan. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup ada di apa dan di alas. Basa Bali né beneh patut belajar malu. Bahasa Indonesia, ping mani nuju lantas manangkil ka griya, apa ngelatur ka griya? Jangan itu dihiraukan. Saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Kemudian bisa. Iya. Rasa ci dua. Iya. Ini tes kan. Oke. Nah. Ya. Yén saja dua ci. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kang bén bahasa Indonesia aja. Oke. Nah, walau beleh inget. Jani nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jani mulai né, cang ke bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jani bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing itu. Nggak begitu. Kondén mulai né. Belum mulai. Saya di dunia ini. Ci sing ngerti né. Kamu juga nggak mengerti. Kondén, kondén tuh nak, kondén né mulai. Ini udah belum dimulai. Orang belum. Kan main-main gua. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jani mara kal mulai. Nah, sekarang baru mulai. Baru kal. Baru mau. Nah, semua aja kenal. Ya. Nah, jadi dengar. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar sing orang ci pelih. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi tengawan, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengébot, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medlon. Sané malinggih néngél ring medlon. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medlon. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh, diperbaiki. Hampir jatuh. Nah, kamu néngél, itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné si dua, koné. Ya, néngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati, becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asik itu. Yang duduk di sudut mundur ya cukup. Hah? Yang duduk di sudut. Misi meninggal repot kali ambulan. Ya, revisi. Yang duduk di sudut. Coba kadén ibu doang. Nah. Liu sing rasa. Banyak kamu punya masalah. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar, sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing cilak, nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali né terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Adi kéweh, adi. Katanya kamu pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Dah basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu mawidangan tumpang siki. Bisa. Bapak tumpang siki. Apa lagi? Kepala daerah tingkat satu. Kepala. Prabu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Fraksi. Iya, fraksi satu. Ya, dilanjutkan. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas tingkat satu. Cowoknya mau tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan tingkat satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu kelanguan tumpang siki. Iya. Prabu ring Prabu kelanguan tumpang siki. Siapa orangnya? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali kan aja. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Ini sareng sami sané bahagia rumiyin mangkin. Pas liu. Sakit. Aduh, kéweh. Aduh. Kéné apa patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Mapan kadi program Guru Wisésa pemerintah, ngajegang budaya malarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing nyandang tuut. To nak apa adané bahasa anggon makakedék ento katuut. Pelih iraga mabasa sing kéto. Terus mau bahasa Bali. Akhirnya pas basa iraga bahasa Bali hidup di Bali sing kéto naké. Nah, iya kok kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Nah. Jelek kéto sepang sini. Bahasa Bali. Jelek kéto sepang siapa ngrana? Mara sing bahasa Indonesia apa jelek sepang ci? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah. Karena ini saya sangat sedih. Kemudian sebet. Sebet yang hidup di alas. Ci sing sebet. Kemudian sebet ngene luwung né hidup di alas. Mengengken ci sing sebet. Engken tuh. Iya, tinggal beres iki, tapi tinggal beres. Beres engken. Man, tuni, baru bangun nih. Nyén ngaji, ngaji di dalam. Nyén ngaé. Cang. Urung ci ngaé. Cang. Ci, mau potong mas ci bulas kan ngaji. Nyén ngaé. Cang. Dok, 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 ci ngaé. Cang. Onyang jadi penumpang nyén ngaji. Cang, onyang, onyang nyén ngaji. Nyén ngaé. Cang. Terus sing malah munyin sih. Benar boleh aji ngaé. Sangkal sih terkenal ini. Oh, itu mau demen ngaé-ngaé sih. Makejang aku yang sing ngaé. Jauh. Ada sing dadi raga sebet sing gitu. Yadiastun hidup di alas. Sing patut iraga sebet, mapan apa sing ada di alas kalalih. Ulian di alas raga ngidang hidup, mamertang iraga dadi manusa, sangkalé alasé raosan paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru kéngkén hidup. Sing udah hidup. Sangkal ento patut jani sareng sami nyaga paru-paru dunia. Pang sing disubané benyah alasé. Mara iraga mapupung aku bakal menin ané madan bumi, pang sing kéto. Saja. Harus ada parilaksana raka. Sangkal ento ngaénang demen buka jani. Ané mén besik ngaénang demen. Apa lebih besik kan? Sing pamekas ngelah adi Putu. Eh, Putu. Ia nak demen nulis sastra. Oh, iya, mau subi, mau. Dia tuh mau gendeng, mau semangsa. Nih. Jak asli, Putu nih. Asal lu gendeng itu, ya, itu lekan saya. Tuh, loh. Begini sih mau pulas. Cak sing baru jual tinggal. Sanak wani kan siang-siang apa gue nak liuk. Siang-siang. Lah, geginan buka nyampat. Yadin sai kedas, nu liu misi lelu. Kéngkén sedeng beli. Hah? Kéngkén sedeng beli dagang. Kéngkén kan uling tuni, jak. Memedih kén aja. Kemudian sebengi kekene. Wah, aku sing ganti di gending, aku marah tuh. Gending tiang. Mirip beli suba jenar ningeh. Dengade nawang. Kadén kita tuturi bekak. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak dulu. Kéto masih ajak bekak. Itu apa di kubun nih, sambil ngenah séla. Ada yang mau bekak. Lila. Nih, Bu. Yén dia masih cocok ajak gending tua. Nah, maksudnya sing cocok. Nutur dong ada awak bisa terus tuh. Jak dua aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Ganti dong ada awak bisa, woi. Dong ada awak bisa depan anak ganti, ganti. Ore nane wong. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Nek kéto cara jani, ya jani sing orahang ibu bisa, ini ngalih. Onya anak apa, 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 apa di pos sosmed tu? Apa ora? Onya anak orang tua, kedua, kedua, itu. Eh, yang malu. Itu ada awak bisa. Kéngkén tutur bekak. Ramé wang mangamong ngikang sari permainan. Ayu mau polah luir kadi ngomong duit permainan. Pang sing nyapu kadi aku cara duit kedis. Nunjuk kadi. Ada yang itu rasa. Pang sing nyén kai. Nulakang cara kedis ngadanang ibu. Oke, kedis ngadanang ibu. Itu cara pupur, ya. Oh, cara iya pupur, karena ngadanang ibu. Pur, pur. Kéwala sing kena benci apa? Ini, ini, malu, ini, malu. Ling. Ling. Ané ada buin, depan anaké ngadani. Ada yang pintu. Sing dilakoné depan anaké ngadani. Tuh. Yén unduk tepangin anaké ngadani, tutur bekak ada ketelu. Aduh, telu. Ada ketelu. Kawisayan, kawigunan, metu kawibawan. Di sajeroning tiang kelawan beli ngulik sané mawasta kawis. Kéngkén maos napa? Nolong mitra mangluih anu wara. Katekén taki-takining sewaka punyawijaya. Itu. Sing ada utamaning ané madan apa adané. sing nyén kéné. Li, kan tingalin. Cara ya i Kapuk alah. Kénkén maos ring sajeroning sastra. Yowana srupa kula wisala tika pedahan. Yadiastun beli kelawan tiang truna nu sekar, nu sekar. Yan tanpa sastra wadana makucing. Luir sekaring sami, yén sing lakar ngiring Ida Sang Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manu kinaran Sang Aji sakinaran sesama. Luir sekaring sami kénkén cara i Kapuk alah sampun ancipit. Pura babang nanging tan ana wani nika. Barak ri gobané. Kéwala sing kéwala nirna. Tan sugana ring sajeroning mata. Kanggo tukang bau, kéto. Oh, cara cing mapi-mapi bisa. Cara kedis kéné. Tuh, kedis ada nama. Di pasang cara kedis kumpul sih, kita cara muni. Oh, no, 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 mending ayo. Saya kedis. Tuh, ada kedis. Ané kenawan, ané kedasan. Ané di tengebot, ané selaman. Ané di tengebot, ané selaman. Kedis ané tengebot, ané selaman. Kedis ané selaman. Lima, yo, tai selam. Tak orang kedis, ya. Dah, main lima, nah. Ci selam, ané. Ayo, gitu. Tuh, sing anak-anak né. Anak né di tengah, di anak. Itu, yo. Nyayang, di anak né. Nomor tak, anak né paling gedé. Terus. Sing gitu, ya, tuh. Tuh kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Alah ya rerama mémé kelawan bapa. Kemudian melin semut putu, wé. Ini, Pak. Ini belih. Kaosang beli. Apa nika sempat, wé? Nang cek orang. Disubané beli narta yamuna. Tapi rasa sempat. Tadi rasa moné tiang suka penuh. Yén ipaksi nulah rerama wangi lah. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresnan. Ija rerama wangi tiang. Iya. Itu. Yén unduk to takon aku. Sing beli nawang. Yén suba nawang. Yén tiang lakar nakon unduk rerama wangi. Pasti kok beli aja bagus sing lakar prasida. Iya, oke. Tuah i mémé kelawan i dadong. Nah, i mémé belum aku ngaku. Iya, itu patut belum mémé. Beli aku. Jadi bicara dadong aja. Ini punya kan nih, Pak, nih. sing dadi palas. Jelé melah. Ngelah né raga, ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané bagus. Kénkén ja jenengé cara lingis ulung. Bén yén inaang, jelék pendek. Kénkén cara klungking majemuk. Aduh. Nah, di sisi mah daerah, bilang raga bareng ajak kurenané. Eh, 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 gék, gék. Apa, bapa ajak to, au. Bén ada nak lén, pekak ajak to, au. Oh, sing kedemen apa? Yang bidang ada nak enak to. Nah. Yén nyi bang nyatuang kurenan, jak kanti mrérén ngalih nasi. Béh, partok. Yén nyi bang ngomong pang dingeh ajan tuang banjar, loh. Mara temen akan nyi. Pesu lantas sing cang mara mukukuan kénkén ja cara gondél tepén tapis nyi. Aing dengang kipek nyi. Anu, Beli. Aja. Jani cang matakon kén Beli nah. Tadi matakon. Kenapa kau takon? Peteng-peteng Beli ilang anak ijo. Ia masaut anak ada proyek gedé. Itu masaut dia. Né apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jani to mau titang apa adané? Yang orang mau titang, mau titang. Oh, begitu. Mau pelauduh, mau. Apa? Ayo, malu. Cang maka sujatin, nak, nani jatin, ya. Aning mangan apa? Udi cang manyai kén nyi. Pesekala anggo cang dadong. Yén cang mailuh kén nyi, to sing ja pangus. Cang mabuaka, mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka, mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan? Eh, nang ingetan, boy. Unggas beli kan wancang. Oke. Kadén akan beli matimpuh kanti sik papan cangé kon nas déwék cangé. Nanang nyi mula sah kenapa? Sah, sah, oke. Jeneng menyai sing kawangi cang nyakop ngeten awate sasakit. Oh, nak batis sasakit. Nah, yang sing agak, agak masih nyi beling, yang sing itu sing doang. Ya, basa. Wajah itu mirip pidan, mirip pejatuh karbo, mirip. Dadi pidan, cang tugas nuntut cane malu, mirip. Nyi kan cang manut nang, mirip ngajak nyi. Tugas nuntut malu, nang. Oh, lantas sing keto putus cinta, lantas. Oh. Kalin cang nyi mati. Lantas sing keto ben temuaken Ida Betara, mawinan cang ketemu ben cang nyi dini, kok. Terus kan keto satu. Eh, eh, berarti jani né Atman beli ajak cang ngambil. Hidup ini sing sirkulasi. Ah. Ben cang dadi nak cenik. Ben cang dadi nak tua. Ah. Tugas cang pidan dadi nak tuna bareng cang nyi to cang mati. Oh. Mujis cang ben nyi bo dadi dadong, cang nu tuna. Aku pulone tuna. Kok karuan nyengok bauban. Apa bauban? Né sing nanaé banyak cang ngelah. Nah, tua banyak cang ngidang masanding ngajak nyi. Nah, eh, betawang cang kena beli, eh. Oh. Nang ingat kali, boy. Oke, oke. Yén ngomongné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Umah beli, eh, kéngkén. Buatu saja, Mémé. Kéwala kéné. Nang inget-inget, Nang. Kénkén pajalan benané suba liwat. Uling 12 tiban bena kalaku-laku. Slamet nang tekén jagat. Mawinan ya dadi ban beli ngidih. Da ja nyai ngalih tongos medem né lembung né malu. Kangguang jagaté alam né gedé. Kadang ada gedé. Pang né nganggon sepat siku-siku tekén cenik-ceniké pada kejang. Yén tut ngupuh kayu jagat, awaké warah telu bibi. Mapan ia mawadah tua, wana agung, wana alit. Wayah. Yén tut bakal wayah. Awak malu. Eh! Cek, cek, cek. Cek terus cang bang beli tutur kéné nah. Kénkén. Yén kéné-kéné terus-terusan tengkuluk bencang aja nih. Kénkén. Ingat nih, detik nih, saat nih, cerai. Nah, wong nganggo mulih nyi mulih di bawah, kéwala yén suba mulih nyi, bén telung jani teka, boh abang, boh bahas ini. Pecah coba. Eh, pokoknya sing kéné sing kéné jangan bekal. Nah. Nah, kebekal jadi. Iya, iya, iya. Bekal, bekal. Hei. Hei. Ayo, awak angkihan nu bén luang juga kan, boyong. Saja. Nah, ngudiang jeg kira lindung uyah tinggal angkihan. Hah? Nah, ini jeg ngangsur kanti angkihan, itu tinggal apa jemah nih? Anu, nak aerobik. Yang sajan, tidak tua, nenek kelawan bapak. Oh, nanang, dengan takon, nang. Aduh, Mémé. Oh, sing mula kéto, Brah. Yén makurenan ento pasti ada mengkono. Dang suba ja buka kéto. Nang lakang dek atiné. Sing nang matolihan nang kapisaga. Te bapa kadén angguang-angguang ini kén nyama brayané. Yén kakéné-kéné lantas paminat Mémé kalawan bapa sing ngelek atiné. Hah? Oh. Né nak keneh Mémé sing kéné. Yén iraga kéné miyegan ngajak kurenané. Apa pianaké kal nyak mirip kopi tulung kapin iraga. Nah, kéto sang keneh Mémé. Ini ngedéng contoh ke pianak. Ya betul makerah ngajak tamu. Bangak aja bakal milu. Mawinan jauh biar sampai bangak. Sudarma nak makurenan nak mula kéto. Bén long, bén miyegan, bén beteneng, bén dur. Biasa to. Ini ajak ngoto kéto kangin tahu. Nih. Ini bener. Tunas lugra titiang. Ampurayang, ampurayang. Purun kadi rasa titiang ring angan. madauh dengan ngasuh putri. Gumanti titiang mamandak jaga. Mangda slamet Cokor Déwa ring titiang niki. Mrika, mriki, titiang. Punapi antuk? Mangda nénten kantos uning ring Ida Dané. Nggih, suwun kembali mundur, suwun. Lila, lila, lila. Mangda nénten Ida Dané. Mangda kantos ketara ring Ida Dané. Beli, beli, beli. Suwun, suwun. Nah, yén begitu lanang gegayane jani kemana? Jani mempeng tepat payu. Meneng-meneng betul. Cutet. Suksma gelah. Sampun nika malih. Hanya nampakin pamane kapining gelah. Yang buat pasuécan Cokor Déwa di sini. Riki genah titiang pantaran. Sampun Cokor Déwa matetangis keluarga. Sudah. Sampun Cokor Déwa mikayun indik punika malih. Ini bakal ayu. Benar. Kapan nu ada don biu ben duang lingsah. Bodoh apa hubungan mitir nu ada bakal lempar. Nah, yang ini mau tahu nanti yang ngiring ini doang. Ngiring anaké buka gelah. Duh kapan gelah kelawan iki seni. Presiden. Sampunang maosang asapunika. Swadarmaning titiang dados panjero. Kadi rasa padem ing masin titiang. Titiang wantah suksma pisan manah titiang. Nyanyi lebih bakal ngiring buat keluaran gelah. Sampunang maosang asapunika. Sing saja nyegelah tadi bakal betul. Lila yang kayun. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor Déwa ten kirang napi-napi. Napi kararsan Cokor Déwa sampun karerehang antuk dané Gusti Patih. Melangin, singit rasa dulu ini. Paksanya seni, nawang kéngkén paripurna. Sampunang sumia, amangkinan titiang nénten wéra, Ratu Prabu. Ah, né iya kan tertarik raga. Yang saya ingat-ingat tadi, mau kita nyuang dah. Aden, sing tawang raga barang kok es payah. Hah? Nah, kija dogén pajalané, Ning? Nggih. Uling pundi? Sing tau né dadona kadén anak bajang. Yén suba seger kéné dadon tiang. Oh, dong, saya ulian cening bisa ngerawat dadon. Nah, nih, ngajak. Walau kéné, nih. Kéngkén. Né mirip sangkaning baret angin. Sing kéto, Bi. Angin mebus. Angin mebus. Sasih, jani. Sasih, masa nak melayang. Sasih. Masa nak melayang. Mirip bebuah bepitu bulu. Ah. Ah. Tadi jeg lawur ini. Apa? Apa, apa tuh, Ning? Apa, Ning, maksud? Apa tuh, Ning? Dadi jeg lawur dingeh tiang. Apa tuh, Ning? Gelah. Ida Déwa Agung Istri. Apa orang ini? Sing, sing gelah, dingeh mémé. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Nah, itu bener. Ratu Déwa Agung Istri. Gelah. Gelah, gelah. Ini jagung, misi. Magelah. Magelah. Yé. Oh, pelih cening dingeh. Aduh, ngajang kuping di samping. Ayo lah. semengan mémé, kéto masih ajak dadong. Ambuné nu liu. To awinan paningal mémé. Oh, sing kéto mara kan mémé ngalap dot liu. Sing. Dot liu misi boping. Kelasné sepenan paningal. Dong sepenan paningal mémé. Benar. Oké, kepé dadong kuping-kuping. Oh, né dadong cening kuping-kuping. Saja to, saja to. Saja. Kena angon kén banten saé pun sing ngalih dot liu. Ada spons. Oh, oh, kenceng ya. Yang sing, walau kéné, itu nanti yang kebanyakan ajak nyaman, tiang ajak belin-belin, tiang ajak. Ada ya kedis. Aéng luung. Rama luh mangwani. Kadi rasa yang nimbal, kadi rasa yang ngeluh. Tutup, tutup. Itu maksud apa? Itu nih ada kedis. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak di tengah. Anak tengah. Rama muani di tengah wan. Tengah. Rama luh di tengah. Kiri. Anu, iya macanda. Macanda. Dikéngkéné cara niman, cara ngeluh. Amat anget. Ada yang aman, pianak gitu. Benar. Kewalu. Ah, Mas. Apa? Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang orang. Uling cenik tuah mémé kelawan di dadong, kelawan di petang wis dateng penting-penting. Itu mémé lakar makebang. Lah, sing. Kemudian mémé makebang. Tiang lakar dong pesan nawang. Nyén rama muani. Nah. Tuh, tuh. Yén sing di mémé nyak ngurin, yén sing dadong nyak ngurin, pang sing lajeng tiang. Kadi rasa timpang-timpang tiang walé. Morian tiang kadi rasa panak peminyak. Cutet té, tiang lakar ke. Sing kadi kéto. Cekel ngentot. Yén munin ujan masih sing pedalem. Tengenah-ngenah cuma kéné. Cening bagus ini sara cening. Kemudian mémé lakar sing nyamat nyén rama muani cening. Cening nang ngelah bapa kemudian sing. Ngelah bapa. Ngelah. Jalan alih, Mé. Jo, jo. Kadi rasa di tengah malas, di tengah jeladi. Bapak ceningé pang nawang, kéngkén cara cening kéné bagus né. Di muncak gunung, Mé. Lé, jani cutet lakar alih. Sing, sing. Ngadé-ngadé, ngadé bagus. Papan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, iya. Ada nggak di Nah, ngalih baé. Oh, ngalih. Awanan masaput kéné melah. Angin ke kadang yang ngirim bapa. Nek Pak Dadong masumpel. Oh, iya. Yang rasa Dadong masumpel. Nek, papan tiang. Papan ceningé ngirim. Tuh, moné kuangan. Ini papan ceningé ngomong makejang. Dong, tuh ada kebah gedé-gedé dong. Kuliah magaé di kapal. Nah. Di kapal dunia, ya. Ah, di kapal di Badung. Cibit kéto bawa kapal pesiar. Di Jogja sing nawang kapal pesiar. Sing nawang, Ci. Oh. Ada nggak di Badung dagang Kan, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben, sang saya? Yang punya saya, papan cening kape di Wah, alih gaé. Sayang ajak. Benar. Sayang ajak mémé. Sayang. Sayang ya, Dadong. Sayang kén kaang, kajen nang cara kuping. Ya, ajak, ajak. Hah? Sayang. Sayang. Angkat sayang di bokoh kok bedo dulu. Ngirim-ngirim susu tuh, tuh, tuh. Sayang. Sayang. Makan kengkeng nih, apa, Ben? Hah? Dibuka itu nih. Nah, kéto nah mara pernah ajak boyo-boyo, nah, kok. Kemudian boyo-boyo ni jani tiang. Suba jenar ni. Tiang lah rama muani. Lah, paling aman, sing dadong saya. Apa? Nih, halo, halo, halo. Mimi. Mutiara asli. Itu masih tiang. Mutiara asli. Apa? Anaknya masih mirip. Ore ini cening. Nih, jadi cepat selakan. Patut kemudian di pondok. Oh, bekas balik di kantor. Ya. Tuh, bahasanya kok. semeton sareng kalih, ngiring Ida Mbok Agung Gelah diarang mabanyu. Yadiastun ké Mbok Agung Gelah pepes lukain anaké buka bibi. Sakéwala bibi, sujatiné Mbok Agung Gelah nak sayang pisan tekén I Gelah. Kéto masih tekén bibi. Nah, né jani dueg-duegan bibi gén ngajum. Né suba beneh ban bibi ngajum. Apa jani tagih bibi? Pastika tagih icang bibi. Mbok Gelah to nak demen ajum bibi. Demen junjung. Da nyanan bibi tuntas. Pastika bibi lakar sayang. Sing ada lemah gelem bibi. Kénten, nggih, yén sakadi asapunika duang titiang. Sakéwala Ida Raka sareng sayang-sayang anak nika. Engkén sayang-sayang anak. Iya, usap-usapna titiang alus-alus ena. Kéwala cak titiang titiang. Nggih, sané mangkin cak kalajung-lajung titiang, kalajung-lajung titiang, sira niki ngicén titiang mumpung niki, mumpung ten sinapi niki, tiang. Kéto suba bibi, ngiring né jani Mbok Agung Gelah sampun matanu. Sampun, minab niki tuh jam kuda niki mangkin? Ten makta jam, jam penonton. Jam kuda niki mangkin, ya? Siap. 10. Siap, 10, siap. Oh, sampun, minab niki tuh sampun, sampun wénten tukang tangiang, sing nika, di teflon sira nika sampun, minab niki tuh sampun, sampun. Nah, yén kéto bibi jani jalan ngiringang gelah mangda prasida lakar junjung sareng Ida Mbok Agung Gelah. Inggih, terus, terus, Ratu, titiang wantah sairing. Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani ki nang igal drama. Kéné potong cang igal drama, celeng-celeng beteng udah kéné. Jati né, oh. Tapi sebelum nganter ki, Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati ngaturang ayah niki malih, no. Ini luar biasa. Berat kadén tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini, Don. Mara pesu gén tiang, Don. Duh, Déwa Ratu. Begosip tiang kén ibu-ibu, ah. Kéngkén ja kadén, no. Makeras ati ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Wak, wak, boleh, wak, né pesuné luh apa muani, luh. Masaut ibu né dangin, wak, sing wani bénjong to bénjong. Ini sakit hati dari pragina. Dia ja bénjong orang dia. Malah macelep kén tiang dini sing bang oken sapah né. Srét, kéto misi duta Gianyar, kéto niar. Stop, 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 Bu, stop. Ada. Dua nang kacau, dua nang. Ampura bunge, bénjong dilarang masuk, hati-hati. Apa ya kadén? Ampura bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wek. Jani cewek, bén mani sembangan cetik. Coba cek, pasti mengkatik. Aduh. Sing kéngkén, sira tan uning. Hah? Da Baju pink niki mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawénang kéto? Patuh potong. Ada pantun spesial untuk kamu, sayang. Canang geten maraga manggis, meli salak di Bedulu. Cakep. Saja beli sitang cara linggis, sakéwala bawak béncéng misi bulu. Aduh, yén kanti tiang cék juang kén beli, makuus gumi Bali, eh. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak tiang. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, deket muani, Bu. Tapi nawar titiang. Adi suka ada titiang dados uang jero riki. Sap ibu kena diluh jani. Aduh, kawéntenan titiang mangkin niki ten, ten. Ngiringan lantas niki Dwagung Istrin titiang. Ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istrin titiang niki nak mraka rai. Sané alit dan duh Déwa Ratu jegég sing kodag-kodag duang. Ni bebensin. Muok ni. Malam botol ni.